Assalamu alaikum YouTube көрермендері, мен бүгін Доспанның үйінде. Бүгін жаңа жұмыскерден тауға келдік. Соң бәрін түсіріп жүрейін сіздерге. Не бұл? Қорасы. Бөртсе литник салам дейді. Алам не мен. Мына камушкасы бәрі бар. Қазір сіздерге түсірейін. Осы ғана әкелдік. Міне тауықтар бұның. Міне ол. Манан чатыс. Тауығы мына хақлатый. Хақлатый. Әне адлерлер. Міне адлер әтеші, адлер тауықтар міне. Осы жаңа келді. Шықпады бүгін енді. Шықпады. Міне осы тауықтары. Міне осы адлерлер бар. Сосын екі кучин әкелдік, екі кучин. Үш адлер.